Belano lam soku chini te tauk te bok song no sini te misara regar YouTube channel o. Hege te tauk te bok song teni de mample ko ba che. Dorok te yok mample eba futurong no guno sini manai tongona. Tam ne bela bong ke. Sini te kong borok short film ne bising te sini jagai tongo sini te bok juk Biswapati Tripura haipano miani salo eba ba ke. Borok nei te kaijak lai mani yagulo eba ba ke. Tab sujra social media ro ga futurong no guno eba post kaijak no mani yagulo. Abno tini tab sujra sini te Tiprasa Lukurok Belaikino jolly lajak eba belaikino Swngmung belaikino pailajak tab ne belo bai ke kajang mani yagulo tangi abai ke Tei Bini Bosaini akangna abai ke emoji thebawi abai ke post kalainani nangka ni nai tangi abai ke makang sarai ke phonogya abai koktherong otui nai tab sujra sini te Tiprasa Lukurok belaikino Swngmung eba abai jolly jagui tonglai baika tab ne belo Kaijak mani yagulo bo abai ke makang rok phunogui regang ke belaikino sakamung hini nai eba Wansa de abai ke makang phunogui eba Tiprasa Lukurok no hoi tonika hini nai abai koktherong ni bisingtui tab sujra sini te Tiprasa Lukurok belaikino sini te bukjuk Biswapati Tripura no jolly jagui eba abai ke comments nogo bo belaikino comment samya hamya rok khlai tongmani jeng nogui matka haipano tab sujra Tiprasa Lukurok belaikino abai bini te kaijak mani mampli ro nogui nai belaikino Swngmung pailajak tab ne bela abai ke khoroksa kong borok short film ne bising tui Lukurok ne hamjamung manai tongmani yagulo eba abai ke tab sujra hota cha abai ke kaijak mani yagulo eba tangi bini tei bosani makno phunogya hoi abai ke social media o post khlainani nangka abai koktherong ne bising tibo tab sujra Tiprasa Lukurok belaikin abai sini tei bokjuk Biswapati Tripura no belaikin abai ke jolly jagui abai belaikino kokther phai tongmaikya Engke tauk te bok song nok mample no bok kam ke no sai mangna engke jeta kubi kok sana ta kan ke sini te tauk te bok song no sing sini te Mr. Ari Hagar YouTube channel le bising ti kok sana na musungo tam ne bolo bai ke thing no sini te bok juk Biswapati Tripura kaijak mani yagulo bo abai ke social media ro bo post khlaina ne sekang eba abai ke bini te posani makang ro no bo phunogui post khlai kan ke belaikino sakamung ni nai tam ne bla sini te Tiprasa Lukurok tab sujra abai mampli ro no guinai baksa belaikino hamya wanjogui tongmaika tamne mala abai ke Tiprasa salate nukjaklia de ninai ema Wansa salabe kaijak da abai ke makang kolobui eba abai emoji thebawui post kalainani nangka ninai abai koktherong ne bising tibo tab sujra sini te Mr. Ari Hagar YouTube channel ne bising tibo sang sini te Tiprasa Lukurok no obi kok no sanani sang thango pharing kete tauk te bok sung misi kok seawui tini salo sini te bokjuk Biswapati Tripura tangi abai ke kaijak mani yagulo bini tei bosai Wansa de abai ke makang kolobui social media post kalainani naka abno tinyo singkita kam ke bini tei oma plem bising tei singkita kam ke bojoi nalaino ngete tauk te bok sro kicha kam ke nai tungdi tini no oma pleno ये मैं हूँ, ये मेरा बच्चा है और मेरी कुत्ता है, तो मेरा कुत्ता है। Guys, जों tabang mono iku parku Kaijak, joto kapal semangdo, जों kene simi se single, yang pakai. Mau जों kene simi se single, te bar baca joto double kapal semang.